alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli ere. Hóbor hóbor tulódde báiyain andi koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benda cúkuriya, hásatan mastor báiyain. Oinno oinno zubanor hóbor óile nizor Rohingya koumi miçá zuban loi nizor koumore buzái dódde yíanor maze Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók murubbi báiyain. Kissú hóbor fúniyóre, kissú hotá hoibólla buliyóre, li wajhillah Allar waste nizor koumore zeddúr buijjí buzái dibolla Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain, gaa tuñí cúk óileyo hálotor uore de asé kissú hotá hoibólla saidde ki zanoni? Borma zalem hókumot óite, Mok óite, Bugris ókkole bekkúne mili zuli Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore zulum gorédde ín aijja ek bosór dui bosór no. 60-70 bosór fara giyé goi. Tar baade ahéritte aiyóre Rohingyare jenosaid goijjé de, 2016-17-18 thaim íba loi. Dekór Rohingyar jenosaidor kes de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr kriminal kourtor maze soler. Ei ICC kourtottú de asé, Min Aung Hlaing ore de asé, ma warrant ók goríbolla dorhás goijjé. Yían loiyó de asé nizor koume eçe bout dhoilla bodhoilla weapon goródde mone zar. Min Aung Hlaing ore dóribo, ítare zulumor sáza dibo, ei sei de asé bout dhoilla bodhoilla buzér uá. Lekin aññí toó zeddúr buzór maze aiccí, añár buzór maze yían onorare hoi felaiyí. ICC torfóttu Min Aung Hlaing ore de asé permanent ók gorí dóribolla buli hoi ziyán de asé dorhás goijjé. Aijjó honó dorhás yían kobul no goré, bana dorhás goijjé de. Accá, dorhás kobul goijjé dóro, permanent ók goijjé dóro, permanent ók goríyore dóribo de hone? ICC r membar dec zein asé, éçe Min Aung Hlaing gile dóri dibo de. ICC r membar sára oinno dece honódino dóri di no fare, no dibo. ICC r membar dec zein asé, éçe zodi Min Aung Hlaing zadde óile, ítara dóri dibo de, ítarar mone hoilé. Te ehón sual uçé de, ICC decór bútore Min Aung Hlaing or hélaf hozon asé? Dekó na onora. Aññí dekí de fura Ecia Min Aung Hlaing or ikká. Eciyar maze edún dec asé dóro, Eciyattu honó ekkán dec sai Min Aung Hlaing or hélaf hoó. ASEAN komiti dekó dóro, ASEAN komiti ba Eciyar komiti. ASEAN komitittu hoón dec Min Aung Hlaing or hélaf asé dekó na. Tóile eçe dóri dibo de hon na. Ar Min Aung Hlaing e de asé Iuropot, Amerikat kittú zaibo? Edda hottu de asé tejarator uore sanction ókkol lagaiye Amerikaye. 1000 moton lagok goi na. 1000 moton permanent ók goró goi, 1000 moton tare sodor uore de asé sanction ókkol lagok goi na. Ítattu Amerika sára, Iurop sára, íta dec salai fare de no ni. Zar fise Sina de Racia asé, hotá buzón né? Sina de Racia zar fise asé, óba ítattu dhoraibar ki asé? Dekó né. Yían foila cúrur fat. Aññí ar buzamuzin, íne 1000 moto gorí faribó, Min Aung Hlaing ore honó nuksan aní no faribó. Power íne 1000 moto tók goró goi. Power íne e zaatu dóri dibar hók asé, ítara dóri no dibo de. Añár buzá yían, buzó né? Yar baade arekkán icára muhim, muhim hotá ya, aññí ziyán icára di eriya. Eggúa Hindu Bangladecór nationality ola óit fare, ehón Bangladecór hál soya. Hotá yían hoibolla saidde. Eçe muúntu uán aiyé gorer, yían agor hoi félai dibo. Hoiya hotá yían. Te ehón báfa sinta gora foribó de, añára Rohingya ókkol to bazi ókkol, ki añára Rohingya nizor hókolla, nizore goijjé de zulumor bodolla báfiyum? Náki añárare dec zennane sahara diyé, miskin buli buzí, nizor koum buli buzí, nizor bái buli buzí, ze dece añárare sahara diyé, muúmikkeó di accíl, aijja foijjonto añárare sahara diyat asé. Awwalan Allar cúkuriya, baade Bangladecór hókumot óite pablikor bekkúnor cúkuriya adai gorí añára Rohingya ókkol. Nomok haram no goijjó báiyain. Zendilla óibo goi, gom hóraf hár decór maze asé. Lekin añárare musibotor woktór maze Rohingya ókkolore sahara diyé de yían añáralla buli bout beci. Bana eddin diyé de no. Endilla bare bare diyóre aiccé de, onora bekkúne zano, etolla hoóidde. Bangladec añáralla buli, Rohingyalla buli beci ekkán añárar de asé rehám korom goijjé de endilla dec. Gorát asé aijjó foijjonto. Añára muúmikká zodi Rohingya koume zodi muúmikká, honokkán kissú gorá forer, honokkán ówa forer, lowa forer hoiléo, añárattu Bangladecór sahara sára añára kissú gorí no faijjum. Buzón niya? Héndilla ekkán Bangladecóre Induni ibár hotá fúno. Fúnile de asé théngor loi sirit gorí matá uthí goi, wallahil azim. Nizor ín forai zagói. Nizor Rohingyare British ókkole zulum goijjé de fora zagói. Induni ibar hotá fúno. Bangladece itarare ki honti homi raikké de. Bangladecor maze zeddún British ókkol asé, Bangladec hókumot musolman hísabe, hé, zulum onnai hare goijjé? Bangladecor hókumote gorí faijjé né? Honikare goijjé de deikkó né? Bana sirif musolman buli no. Dormo foron no gorí, zat foron no gorí, koum foron no gorí ore, héngori salai aiccé de yián 1971 Ingrazi óite aijja foijjonto. Hé, Bangladece hon koumore zulum goijjé de asé de, sai hoó zai. Deikkó no onora? Hoi faribó né? Bangladecor cekayot hone gorí faribó né? Bangladecor edún koum asé de, sai hoó zai. Héçe amoto Bangali báiye, e beçi báiye, in India thelai fal de. Ebbe clear? Mok e party, e óite loi, e Hindu ókkol, Buddhist ókkol ziín asé, nazayez falda fal dedde, iín bekkún India thela loiyóre fal dedde. Yián ebbe clear. Héçe honókkan gunjaic nái. Iín thela bekkún India diyé de. Ar muúmikká India diyat táibo. Ibár muúntu kine elo sówa. Bangladecóre bóle íbaye tukura gorí félaibo. Tor Hindur, ki hoitam, hotá ron ói zaibo, Hindur lamba gorí no hoinne. Tor Hindur bógon aile to far no asé na. Bangladecóre alek gorí, tukura gorí. Beçiyaindor demak. Zettór elamdar óibe goi beçiyaindor demak eddura. Nomok haram koum tura. Nomok haram koum tura. Bangladecór zedún Buddhist ókkol asó, añí dekí de, gomot aít fare, añí gom no hoidde no. Tuáñrare Bangladece honókkan zinis forok goijjé de nái. Forok goríbar pablikor mouka de no de. Buijjó né? Tar baade yó tura aiyóre zodi aijja Bangladecór endilla dómki dór hoilé, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór zominor hái, ei koum iínore keéngori fore? Wallahi lazim, añáttu nizor Rohingyar koumore zulum uán forai zargói iín fúnile. Kiyólla añárálla Bangladec yián beci ekkán dhoóñr niyamot, Allar niyamot yián hoói añí. Buzón né? Añára Bangladecór hálaf hoói no faijjum, goríyo no faijjum. Kiyólla táibo, gom hóraf táibo, hóraf inore hoói faijjum. Lekin hás gorí Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli bazi ókkol zendilla hóraf ók goi, Rohingyalla hóraf no. Rohingyalla niyamot, niyamot, Allar niyamot yián buzó. Hé Bangladecór zodi honó kessú goijjum en hoilé boddac gorí no fari añára. Fura Rohingyattu boddac gorí no fara foribó. Yiánor fisé abas tula foribó. Zeddúr faro yiánor fisé kucíc gorí za foribó. Bangladecóre juçai rakíbolla. Honó koumore añára mouka di no faijjum. Zendilla añárattú, añáttu Arkanor zominor ador muhábbot, héndilla Bangladecólla yó añárattú ador muhábbot táka foribó, raká foribó. Hotá yián hoibólla saidde bazi ókkol. Honó koumore Bangladecór, hé, héndilla Bangladecór biruddó, Bangladecór hálaf abas tulé de héndilla ze honó koum musolman ók goi, mouka no diba, ó Rohingya ókkol mouka no diba. Kiyólla Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli Allar niyamot. Allar niyamotor nacukur no goríba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.